Abale ndi alongo, Mulungu akudalitseni. Ndinaonabe inu m'bale kuti munali ndi chidwi chofuna kudziwa kuti kodi nyengo zimene tikuyenda zikulumikizana bwanji ndi kubwera kwa Mbuye wathu Yesu Khristu, kapena zizindikiro zina za kanthawi ngati kovuta ka nyengo tikukhalayi kakuyenda bwanji. Mumakumbutsa za audio ina imene ndidafotokoza za zochitika za kazimidwe ka magesi komanso nkhondo. Zonsezi mumakumbutsa. Ndikukumbutseni m'bale kuti ndizoona kuti zina mwa zimene ndinkanena zija ndi zomwezi ndithu. Mukumbukira panali pa 1 January, nditi kusongani kumudzi kwathu, tili pa msonkhano pamenepo, tinali pa Seventh Day Hillview ya kusongani. Zoonadi tili ndi abale pamenepa, Mbuye adatithandizira kuti tiunikirane ndi kuchenjezanako zinthu zina za kumapeto a nthawi ya pansi pano, pamene tinkaona ndi kufotokozera zina mwa zimene ma website a chipembedzo cha Satana ananena ndi kuzikhazikitsa kuti zichitika mu nyengo imene tikukhalayi. Iwo adanena ndithu kuti mkati mwa zaka, kapena kuti mkati mwa chaka, mkati mwa nyengo ya miyezi pafupi amayika 34 ngati si 36, zimene zimaoneka ngati kuti tikhala ndi chaka, zaka 2, mkatikati mwa nyengo imeneyi zina mwa zinthu izi zikhala zikuchitika. Choyamba adafotokozera zakuti kukhala blackout ku dziko lapansi. Blackout imeneyi ndi yakuzima kwa magesi. Ndizoona m'bale, nkhani imeneyi ndidanena, ndipo lero ndibwereze kuti zoona LCD inkanena za kuzima kwa magesi ku dziko lonse lapansi, kuti vuto la kuzima kwa magesi likhala lilipo ndipo anthu avutika kwambiri pa nkhani ya magesi, maka anthu okhala m'matawuni amene amadalira moyo wawo pa magesi. Chipwirikiti cha zinthu za nthawi ya kumapeto chikhala chilipo, abale ndi alongo. Musakayike kupita kumanja kapena kupita kumanzere. Ndithu munyengo imene tidziyenda, dziko lapansi likhala likuonesa zisokonezo, likhala likuonesa zipwirikiti chifukwa cha nyengo zowawa komanso zinthu zopweteka. Tiye tidziwe chinthu ichi, kunena kuti polongosola achaini ache amene akuyendesa dziko lapansi, tikunena achipembedzo cha Satana mosogozedwa ndi mabungwe amene amayang'anira dziko lonse lapansi, akutsimikizirana ndi kuonetsera poyera kuti dziko lisintha machitidwe. Ndiye chimodzi mwa chinthu chachikulu chimene ankachiona kuti chidzachitika ku dziko lapansi ndipo chidzadabwitsa anthu, adzachipanga mwadala, ndi kuzima kwa magesi. Magesi adzayenera kuyamba kuvuta dziko lapansi. Now lero taona magesi mmene akuvutira, osakhala ku Malawi kokha, koma ngakhale maiko amene magesi sanayamba azimapo, chaka chino akuchita experience blackout, koma yongofulasha ngati kwakumbutsa maiko kuti tsiku lina magesiwa sazakhalaponso. Timve pano, maiko ngati South Africa ayamba kuona kuzima kwa magesi, koma mukukumbukira kuti linali dziko limene magesi amatenga zaka zambiri kapena kutenga nthawi yayitali osazima, mpaka kufika ponena kuti ku Joni magesi samazima. Sipokhapayi, taona matawuni timadera tina ta Edinburgh kuzima kwa magesi, Scotland yetu imeneyo, mayiko amene sikumazima magesi. Taona mayiko ngati Australia, mbali ina kadziko kaja amati Australia kamafananafanana ndi Australia, kamati Austria, kadziko kamene kaja nakonso kayamba kupanga experience blackout. Apo ndi apo ku Asia, ku Europe ndi dziko lonse, ngakhale the whole African continent yayamba kuchita experience ma blackout. Ife Amalawi ndizozolowereka, koma kwa anzathu atamva ulosi umenewu woneneredwa ndi Satana kuti ndizazimisa, kudzayamba kuzima magesi ku dziko lapansi, nthumwi zace zizayamba kuphunzitsa anthu kukhala pa mdima, atamva uthenga umenewu sakadavomera, amakayika kuti sizingatheke. Kananji ife Amalawi woti magesi amazima nkale, chinali chinthu chakuti sitinkadabwa nacho kwenikweni. Komatu lero tikuona pano kuti kuchoka pa 2 hours ESCOM yakweza kufika pa 10 hours. Komanso mukapita ngakhale ku ESCOM uko mukafunse, sangakupaseni chiyembekezo chakuti blackout ikutha lero. Tiyenda ndi kamdima kameneka ndithu ku dziko lapansi. Sikufuna kwawo, koma the whole system ya dziko ikuphunzira chinthu chimodzimodzicho. Kungoti chikamachitika chinthuchi, popeza anthufe tili ndi maphunziro, tili ndi sukulu, tili ndi kudziwa kwathu, ndiye zinthu zikamachitika timaziyeza ndi sukuluyo. Ndiye timanena kuti chifukwa cha ucheni mkula tenzani 6.1 megawatts yakhala 6.3 megawatts, timayang'ana ma megawatts. Tikuyiwala kunena kuti zinthu zambiri zimene zimadalira magesi zimadaliranso chilengedwe. Now mmene tikupita mu nyengo iyi yoopsa ya climate change, ndikuti magesinso akuyenera kukhuzidwa, chifukwa magesi mukapanda kudalira madzi mumadalira dzuwa. Dzuwa lili chimodzi mwa chinthu za chilengedwe chimene chili nawo mu zinthu za climate change, kusintha kwa nyengo. Dzuwa nalo likukhuzidwa nawo, chifukwa nachonso ndi cholengedwa chimene chimatenga nawo mbali poyendesa dziko lapansi. Nawu tamverani, kodi polongosola ankati bwanji kuti chimene chidzachite cause zinthu zimenezi ndi chani? Musayiwale kuti ku dziko lapansi kuli zida za nkhondo zoopsa, ma nuclear, atomic bomb ndi zina zotero, zimene carbon chakuti chakuti, zimene zikuchoka pansi kukaononga chilengedwe ku dziko lapansi. Ndipo zimenezo zikuutsa ma earthquake, zikuutsa ma tsunami, zikuutsa zigumula, achina chakuti chakuti ketilina, chifukwa cha mankhwala amene dziko lapansi likusokoneza nawo chilengedwe cha Mulungu mwini wake ku dziko lapansi. Walileka dziko Mulungu tilione wanthu kuti kodi chimene chikufuna kuchitika ndi chani, kuti mwina kuchokera mu zimenezi mpingo wa Mulungu ubwerera ndi kudziwa kuti kodi ku dziko lapansi lino kukuyenda chani. Kumbukirani kuti mawu a Mulungu akulongosola motsatanatsatana za masiku akumapeto. Tikawerenga buku la Daniel chapter number 2, mavesi a 44, 43, akufotokoza bwino, akunena kuti koma m'masiku a mafumu aja Mulungu wakumwamba adzayika ufumu wace wapa okhaokha umene sudzakangana kapena sudzapatikizana ndi ufumu wa dziko lapansi. Pamene tikupita kumapeto ngati kumeneku, pamene Mulungunso akufuna kuyika ufumu wace, wayamba kutionetsera Mulunguyo kufoka kwa ufumu wa nthawi yapansi pano. Now ukungochita kokha ufumu wa nthawi yapansi pano, koma sukuchita chabe ayi, ukuyeneranso kubwera ndi zifukwa zoyambitsa mavuto a mdimawa. Si vuto la ESCOM kuzima kwa magesi, koma tili mu system. Dziko lapansi lagwidwa ndi system yakugwedezeka kwa maulosi a Mulungu komanso zolosera za mdierekezi ndi zolinga za Satana pofuna kulilamula dziko lapansi kuti likhale m'manja mwace. Ndi zoona izi, tisintha mabwana ku ESCOM, tisintha olamula, koma sizitheka. Chifukwa chani? Ichi chikupaseni chithunzi anthu a Malawi kunena kuti kuzimazima kwa magesi Kuvuta kwa zachilengedwe ndi umboni wonena kuti dziko lapansili, amene akulilamula mwa nkhanza, amene akulilamula mofuna kukakamiza kuti zinthu zikhalire kumbali yake yokha, ndi Satana ndi Yerekezi. Now olamula sachakwera nthawi tili ino ayi. Timve makosana, tisamapusisane. Ukadakhala kuti Chakwera ndi wokhala pa mpando wofunika kwa anthu tonse, kunalibe mavuto amene tikukumana nawowa. Koma nayenso ndi munthu, ata zakanika. Ulamulironso suli m'manja mwace, ata zakanika. Inu kuti mukakhulupirire kuti Chakwera alibe ulamuliro uliwonse, dziko lili ndi achaini ake amene akulamula, ndi nkhani ya fetereza ikukhuzana ndi kumagesi komweko, chifukwa cha nkhondo imene yasokoneza zinthu zachilengedwe, yasokonezanso kasikayendetsedwe ka dziko lapansi. Nkhondoyi mukukumbukira mu audio imene ija nditafotokoza za kuzima kwa magesi, ndinkapita patali, komanso lero ndipite patali mowunika kuti magesiwa azima cholinga chake ndi chani. Akufuna kuti ku dziko lapansi kuli zinthu zimene zimakhala ndi moyo chifukwa cha magesi, nazonso zimenezi zikufunika kuti ziyambe zafa. Mukukumbukira kuti tikuchokera ku nsembe ya wanthu gawo 6, malingana ndi kalongosoledwe ka Satana ndi Yerekezi, akuti korona inali gawo 6 lolumikizana kwambiri ndi kutha kwa nthawi yapansi pano kwa maliro opezeka mdziko. Mwayiona korona mmene yathera anthu, ndikuti zopuma ngati anthu zokhala ndi moyo zimene zimakwanisa kupanga survive popanda magesi, taziona mu chigawo choyamba chimene ini yake akuchitcha gawo 6, chapulula anthu ku dziko lapansi. Chikubweranso chipulula chopulula wanthu amoyo, koma mkati mwa chipulula chopulula anthu amoyo amene sadalira magesi, mpingo akuti kuli zamoyo ku dziko lapansi zimene zimadalira magesi, nazonso akuti zikufunika zilawe imfa. Ndiye pakuyenera kugwedeza dziko, chilengedwe chisokonekere. Magesi ndi chimodzi mwa zinthu zimene zimabwera chifukwa cha zinthu za chilengedwe. Ngati chilengedwe chasokonekera, kodi achakwera ali mchilengedwe? Ndani wasunga dzuwa? Ndani wasunga mvula? Ndani ali ndi mphamvu yobweresa matsunami, yobweresa ma Aida, chakuti chakuti? Timva posachedwa pompa kuti kukubwera inayi, akuitcha ndani, akuti di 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 daimoni daimoni chakuti chakuti. Akubwera ma tsunami, zikubwera zigumula, nditero zosiyanasiyana kutsogolo kwa nthawi tikupitayi. Akhala akuperekabe mayina kananji mmene mpweyaso watuluka ku Russia wa zida za nkhondo zoopsa ngati zikuphulisidwa zija. Chilengedwe sichikhalanso chimozimozi, zinthu sizikhalanso mmene inu ndine tikuganizira. Now kukubwera chipulula cha imfa ya zinthu zimene zimakhala ndi moyo chifukwa cha magesi. Tamverani, chifukwa cha kuvuta kwa magesi kumene kulipoku, nachonso chiwerengero cha kayendedwe ka zinthu kachuma, chumachi chikufunikanso kuti chisinthe. Now change ikuchitikayi ndi iti? Ndija tidanena kuti dziko lapansi likukonzekera dongosolo la nyuwani, new world order. Ndiye kuti akamati new world order, palibe chimene inuyo wanthu a dziko lapansi muti musunge chimayendera system zakale, sichipezeka. Magesi ndi amene mukuwaonawa, mvula sitiyenderanso yakale, ikuyenera kusintha chifukwa tikupita mu new world order. The system of the world must be changed chifukwa Satana akubwera kufuna kudzalamula. Magesi, okondedwa, ndi mwayi kuti akumaoneka. Pali tsiku padzakhala mwezi, malingana ndi zonena za LCD, masiku sazatsikira pa 42. Amene dziko lapansi lonse, entire world, liti lidzakhale pa blackout akazazima magesi ku dziko lonse lapansi. Ukatenga ndalama, magesi kulibe, pakuti kompyuta imayendera magesi, network imayendera magesi, matawa aja kuti akoke zithunzi ndi magesi, kuti akoke mawu ndi magesi, matawa kuti atenge zinthu zimene zili ku satellite kumwamba ndi magesi. Nde system ya makobiri izayeneranso kusokonekera kuti zita zisinthe, makosana, zipite ku new world order. Satana wakonza zimenezi malinga ndi zolembera za LCD. Zikunena kuti akuyeneranso anthu ku dziko lapansi kulandidwa ndalama, maakaunti akhala nyuwani, zochitika zikhale za nyuwani. Komanso nonse amene muli mu system ya monetary system mukuyenera kuchitidwa swipe out kuti alowese system ina. Nanga kodi inu amene simunabayise, amene mulibe ma green card, amene mwakana kulambira chirombo, nimesa ndalama zanu zili ku banki? Ndiye Satana adzakulipirani kukakupasani makobiri musanamulambire? Zitheka? Akuyenera kusintha system kuti ife amene ndalama zathu tikungodyererapo pamutu pa Satana apa, kumapanga kuti ife siulambira Satana, tikufunika tikhale ma full member, titapanga register. Ndiye ma blackout iwa akamadzabwezera magesi, adzakhalanso atasintha ngakhale mayimidwe ama satellite mmwambamo. System zizasintha posachedwa. Ndimati ndichenjeze, mukonzekere kupanga disappear kwa ndalama. Inu amene mwasunga ndalama m'mabanki, ine odalira Airtel Money, ine odalira Mpamba, anyamata amukulu bayisa bayisa, nkhani osausa, mukonzekere kuluza makobiriwa nthawi ina iliyonse. Ndalama zipanga disappear, muziona zi nkhani osausa. Tamverani, tikusauka ndi kusowa kwa mafuta amene akukwera tsiku ndi tsiku. Tisamale, mpingo wa Mulungu. Izi ndi zizindikiro zakutha kwa nthawi. Sikale system zikuyenera kusintha chifukwa magalimotowa posachedwa pompa tichita park m'makomo, akhala opanda ntchito. Ayamba kale kukonzekera kupanga magalimoto oyendera dzuwa. Kaya adzalitenga kuti dzuwa lache sindidziwa, kapena lidzakhala likuwomba kwambiri sindikudziwa. Koma mpingo wa Mulungu, ndimati ndinene kuti zinthu zina zimene tikukumana nazo lero zakuzima kwa magesi ndi kufulasha kumeneko, kumbukirani mmene imabwera korona. Mwina mungatsutse kuti, "Ayi, simunanena kuti nanga magesiwo azazima zuwa zuwa lonse, dziko lonse, ndiye bwanji akumazima ku Mzuzu kwina nkumayaka?" Kumbukirani kuti korona adayambira ku Wuhan, ku China uko. Atachoka kumeneko adapita pakadziko yako, kadera yako, kamudzi yako, pang'ono pang'ono pang'ono, kenako chinadzayaka dziko lonse, kupatula timayiko tina, kaya titatu kaya tiwiri, kumene imaoneka kuti sikuvutako, koma the whole country inadzagwira ndi korona. Nayonso system iyi idzichita ngati mbanda kucha, pang'ono pang'ono pang'ono, kuchoka pa 2 hours, pa 3 hours, pa 4 hours, kayakonza magesi wabwerera. Koma chimenechi chichitika ku dziko lapansi, chidzakwana tsiku limenelo kudzakhala mdima ku dziko lonse lapansi. Ndiye ndimati ndichenjeze, koma mokhuzana ndi mawu a Mulungu. So pamenepa ndikunena iwe mzanga wa Seventh Day amene lero pang'ono ukukhala ngati ukunyozera ndi kunena kuti country ayi, country living sikuthenga wathu, sikuthenga woyenera. Ehe, kapena mukuudziwa uthenga wa country living koma mukuupanga mopepuka. Ya, ndimati ndinene pano lerotu, mpingo wa Mulungu, panafunika kuti tivomere kuti mawu a Mulungu ndi woona, zolembera zimene zidalembedwa ndi zoona zakumapeto a nthawi. Kodi mukudziwa kuti blackout iyi ndi chinthu chopanda ntchito kwa munthu wa ku country living? Alibe nacho ntchito. Ndiyetu ndiganiza kuti chimenechi, ine ngati nzanu satanist amene ndatuluka ku chipembedzo cha satana ndikubwera kwa Mulungu, ndadzayipeza kuti oho, ndiye kuti mawu a Mulungu aja ndiwoona. Mfulu ndi imene idzakhale ili ku country pa miyezi imeneyo, pa 42 days imeneyo, pa 46 days imene idzakhala ya blackout dziko lonse lapansi. Mfulu idzakhala ya ku country, chifukwa lero iyeyo wapita kale ku mbindikiro wa mdima, sakudziwanso za magesi iyeyo. Olo ma satellite asinthe, wapita kale ku mbindikiro osowa network, sizidzamusuntha kanthu, sadzalira nawo chifukwa wayamba kale kuphunzira. Chimenechi ndi chimene mpingo wa kumapeto, remnant, mbewu yomaliza, Mulungu adayikiratu kuti idzayenera kuchoka m'matawuni ndi kukakhala m'mamidzi, chifukwa satana akupanga matama ndi zinthu zakezi. Amene tikumpatsa matama ndi ifeyo, chifukwa tili mu system yakeyi. Tidafunika kampata aka kamene angelo agwirabe mphepo zinayi kuletsa kuti mphepozo zisaombe. Kampata kameneka, kampata kachizengerezo, ndi kamene kanafunika kuti inu ndi ine, makosana, tikadapitiratu kwa Mulungu. Ndithu tsiku lina tidzakhumudwa. Anyamata anzanga amene mukumva mawu a Mulungu mtawuni, tawuni izi zili ndi aini ake. Ngati mungakumbukire bwino, ndikufotokozera mu audio ina, ndikukumbutseni, ndafotokozera za ziphona. Ndanena kuti matawuni onse amene mumaonawa, amene adapanga discover ndi ziphona. Ndipo ku tawuni ndiye likulu, kapena kuti kwawo kwa ziwanda kumene satana amakhazikika ndi m'matawuni. Chifukwa chake mawu a Mulungu ananena za country living. Sikuti kumeneko anthu sachimwa, ayi, koma chisawawa kokhazikika kumene mipweya ya satana ndiyerekezi imadalira ndi mtawuni. Kwakuti audio iyi ndiyopanda ntchito yonena za magesi kwa munthu wa ku country. Chifukwa chani? Adazitulusa kale mu system za dziko lapansi zoyendera magesi. Firiji adagulitsa, amangokhala kumeneko. Ngati nkuchaja, amadalira solar. Akati wakhala pakanyale ndi solar za iye zili bwino. Anatuluka mu ukapolo umene satana anatigwira wotigoneka m'magesi. Tsiku lina kudzakhala ngozi ku dziko lapansi. Inu anyamata amene muli ku Taiwan, samalani, chifukwa tsiku limenelo blackout ikamadzabwera, sizasamala za Taiwan, sizasamala za Taipei. Dubai alibe ntchito, Qatar alibe ntchito. Kudzakhala ngozi chifukwa kuzikepe zizaphafamuka zitanyamula anthu mwamba kuamenyesa pansi, chifukwa kuzati zi wena sazakwanisa kutuluka m'ma cities. Ndithu masiku akumapeto a nthawi yaposachedwapa, mawu awa muzandikumbukira. Vana oyendera ku magesi adzamwalira. Chidzachitike nchani, okondedwa? Magesi akukangalu azazima. Berekera mtuni, nkhani yosausa, nkhani yosausa. Berekeranitu, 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 chifukwa kudzavuta. Okondedwa, tikupita ku nthawi yosausa, yowawa. Sizokhazi, okondedwa, zimene ziti zichitike. Nimati nnene pano tsopano, chifukwa chakusintha kwa nyengo imeneyi, nalonso dziko lapansi silikungoyang'ana ku magesi kokhayi, koma lachitanso chidwi kukumbukira kuti nkhondo ndi chinanso mwa chipangizo chimene chidzathandize kuliwononga dziko lapansi. Ndiye nkhondo yokondedwa ioneka ngati ikuzizira, ioneka ngati ikupita uko. Mwamuona Putin wayamba kuyambana ndi Ziyoni. Ndidanena nkhani imeneyi kuti mmene mukumuona Msilamu akulumikizana ndi Russia pa nkhondoyi, Iran akulumikizana ndi Russia, Iraq kulumikizana, Asia yense kulumikizana ndi Russia pa nkhondoyi, onsewa akufuna kuti akulimbirana pamalo pa Ziyoni. Osayiwala, okondedwa, kuti tili ndi two-headed dragon. Mu nkhondo imeneyi, ndiye nkhondo ija ndi imeneyi, manong'onong'o akuti tsopano Putin wayamba kuyambana ndi Israeli. Simwayamba kuwamva? Israeli ali tcheru, akudziwa kuti nthawi iliyonse mizinga muyiona LCD kuti mzinga uyamba kuchoka ku Russia kapena uchoka ku Israeli kupita ku Russia. Amenyana kulimbirana chani? Kulimbirana likulu la Yerusalemu, chifukwa papa wa lero akudikirira kukhala likulu lake. Pamene akukhala paja ndi pambali, likulu la chipembedzo, headquarter ya chipembedzo, akuyenera iyeyi kusamuka kukakhala kumeneko. Okondedwa, zizichitika zina mwayapo ndi yapo mwa makono mosamveseseka, koma tikupita kumapeto a nthawi yapansi pano. Mpingo wa Mulungu, ndimati ndinene kuti ndiyankhe mukamafunsa za blackout kuti atwaibu, blackout munkanena ija ndi imeneyi. Ine ndikuyankheni kuti chimenechi ndi chiyambi chake cha blackout icho. Sikuti chizangoti basi magesi aja dziko lonse zi, koma pang'ono pang'ono. Tsiku lina muzamva kuti Zambia kulibe magesi, Malawi kulibe magesi, o Tanzaniyanso yonse yazima, o Malawi inayaka koma Mozambiki yazima, ezi Mozambiki inazima koma Tanzania yayaka. Choncho tsiku lina muzamva kuti Egypt yonse, South Africa, Mauritius, konse kulibe. Kenako Africa. Tsiku lina muzapeza kuti dziko lonse lapansi, ngati mmene inkapangira korona ija, pang'ono pang'ono pang'ono. Umboni ndi wakuti mwayitane akuluakulu a Escom, mwafunse chimene chikuvuta kuti magesi azikhala chonchi. Kodi madzi kulibe? Mvula yonse yagwayi, nanga dzuwa kulibe? Nanga EGENCO ali kuti? EGENCO ali kuti? Pakuti tinamuona EGENCO akudyaso ndalama zathu. EGENCO za mishongo, akulephera bwanji kuthesa blackout? Kodi dzuwa kulibe? Ma solar system taona akukhazikisidwa, osati kuno kokhayi, taona yalidwa mkanengomo umu, mbundamu taona, Blantyre taona, kuMzuzu taona kalo akhazikisidwa ma solar, ma genset ali kumeneko. Nanga mdimawu? Sipano pokha, pitani pa Lusaka. Sipano pokha, pitani pa Dar es Salaam. Sipano pokha, pitani pa Durban, Pretoria, pitani pa Cape Town. Sipano pokha, pitani ku Cape Town, ku Cairo, kaoneni. Okondedwa, pitani mukaone m'matawuni onse akuluakulu a dziko la Africa akhuzidwa pang'ono ndi pang'ono. Tikusendera ku chimenechi. Ndimati ndingokumbutsa za chimene ndidafotokoza pa 1 January. Magesi avutadi chifukwa chani? Zamoyo zodalira magesi zikufunika zilawe imfa pamene Yesu wasala pang'ono kubwera, mmene wagwira mphepo zinayi pa mpata wa chizengerezo uwu. M'bale wanga, ndimati ndikupemphe ukanabwera kwa Mulungu. Pomaliza, mpingo, ndimalize ndi kaumboni aka. Ndimakumbukira tsiku lina makolo anga agwira ntchito za ukhukhi mtawuni ya Lilongwe. Chaka chimenecho ntchito ya abambo wanga idatha. Kanthu aka ndafotokozanso pena pake, kamandichitisa chidwi. Ntchito ya abambo anga idatha, ndipo kana kubwerera kuzomba tidakakhala mtawuni ya Chimoka kumapanga renti. Abambo anga ndikumafunafunabe ntchito m'ma area pa nthawi imeneyi.